Günaydın güzel insanlar, herkese merhabalar. Sabah ev işlerini bitirdikten sonra dün pazardan ıspanak almıştım. Kuzu ıspanak. Onu şöyle güzelce yıkadım ve ince ince doğradım. Birazdan pişireceğim. Çünkü bugün Ecrin'imin okuldan sonra hastane randevusu var. Ona yetişmeye çalışacağız. Saat 4'te hastane randevusu. Bize de en yakın olan hastaneden randevu aldım. Atatürk Devlet Hastanesi. Buradan yürüyerek gittiğimiz zaman bir 20-25 dakikayı buluyor. Buradan otobüs oraya bulmak çok zor. Bu elim için kullanmış olduğum ilaçtan arkadaşlar sormuşlar hangileri ismi nedir diye. Arkadaşım bir tanesi, onda kortizon vardır. Kortizonluysa ilaç bittikten sonra elindeki yaralar tekrardan çıkmaya başlayabilir demiş. Benim ilacım bitti. Daha yeni bitti. Yani dün bitti. En sonuncusunu dün kullandım. Bakalım aradan birkaç gün geçtikten sonra tekrarlama yapacak mı? Rabbim inşallah yapmaz. Çünkü egzama yani çok zor bir rahatsızlık. Bu krem daha bitmedi tabii ki. Bunu her gün akşam sürüyorum. Ama bunda da kortizon var mı bilmiyorum. Yani bunun içeriğini okumadım da şimdi bu hapın prosedürünü okuyordum. Ben daha önce hiç kortizonlu bir ilaç kullanmadım. Yani kortizon da kullanmadım. Allah'a şükür öyle bir rahatsızlığım, bir durumum olmadı. Bunun içerisinde de neler var diye şöyle bir bakmak istedim. Anti alerjik bir ilaç diyor. Hapşurma, burun akıntısı, göz ve burun kayışması gibi belirtilerini giderir demiş. Ayrıca ciltte kaşıntı, kızarıklık ve kabarıklık gibi ürkere, alerjik bir de deri döküntüsü bağlı semptomların giderilmesine kullanılır demiş. Tabi içinde ne var ne yok bilmiyorum ama bilen arkadaşlar varsa yazsınlar. Çünkü kortizon var mı yok mu ben hiç yani anlamıyorum. Böyle ilaç prosedürlerini hep okurum hani ne için kullanıldığına dair, içeriğindekinin ne olduğunu ben bilemem. Hemşire değilim, doktor değilim. O yüzden bilemiyorum. Bakıyorum sadece. Yan etkilerine bakarım. Kaç yaşa kadar kullanılması gerektiğine bakarım. Kaç kiloya kadar kullanılması gerektiğine bakarım. Ondan sonrasında anlamam zaten. Bu kadardır benim bilgilerim. Yardımcı maddelerden hangi birine karşı alerjiniz varsa demiş. Yani 12 yaşın altındaki çocuklarda zaten kesinlikle kullanılmıyormuş. Arkadaşlarımızın bir tanesi hatta yazmış bebeklerde kullanılır mı diye. Hiç zannetmiyorum. Yani ne bu krem ne de bu hap bebekler için kullanıldığını zannetmiyorum. Sakın ha. Yani ben bunu kullandım, bana iyi geldi derken hani ben yaş olarak büyüklerden bahsetmiştim ki kaldı ki 12 yaşın altındaki çocuklarda kullanılması kesinlikle yasakmış. Bunu da buradan söylemek istedim. Eksikler bitmiyor. A101'e gideceğim şimdi. Birkaç eksiğim var. Onları alacağım. Ondan sonra gelip hemen yemeğimi ocağa koyacağım. Ecrin gelmeden ıspanağımız pişmiş olsun. Yanına artık ne yaparız? Bir bulgur pilavı yaparım. Bugün de çünkü kaç gündür et yiyoruz. Makarna yiyoruz. Et, tavuk, makarna. Öyle olunca bugün dedik artık bir şey yapalım. Hani bir sebze yiyelim bugün. Gerçi bizim yemiş olduğumuz yemeklerin yanında mutlaka ben hani salata, genelde salata ve yoğurdumuz bizim soframızdan eksik olmuyor. Yoğurdu biliyorsunuz zaten kendim yapıyorum ben sütçüden alıp. Salatamız da aynı şekilde. Yani salata ve yoğurt soframızdan da kesinlikle eksik olmuyor. Sabahtan yağmur yine vardı. Şimdi durdu biraz. Yani yerlerde azıcık kurumuş ama tabii hava yine böyle bulutlu. Tekrardan yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Ama birkaç gün boyunca Antalya hala yağmurlu gösteriyor. Tabii Antalya'nın neresine yağar o da belli olmuyor. Bazen çünkü burada yağmur yağarken hemen şöyle bir yarım saat bile değil, bir 15 dakikalık yol mesafesinde yağmur yağabiliyor. Antalya'ya yağsın ama yağmurlar dinmesin. Tabii ki çok hızlı yağmasın. Kimseler mağdur olmasın. Arka kapıdan çıkacağım şöyle. Biliyorsunuz A101 bize yakın. Hemen arka tarafta. Oraya gideceğim. Bugün de
A101'e indirimli gelen ürünler var. Bakalım neler gelmiş. Kaç gündür kedi rulosu arıyorum ama rulo bulamıyorum. En uygun da A101'de. Başka A101'lere de bakmıştım. Orada da kalmamıştı. Bugün Perşembe, belki gelmiş olabilir. İnşallah gelmiştir. Çünkü bizim evde çok büyük bir ihtiyaç o rulolar. Şişler, tığlar A101'e de gelmiş. İplikler. Kedi rulolarını genelde bu raflarda oluyor. Şöyle üstlere falan boyum yetmiyor ama parmak ucunda bakarsam belki yetebilir. Bazen şuralarda da oluyor. Gerçi alttan baktım. Yok, alttan bakınca gözüküyormuş. Bu tarafta yok. Bir de şurada bir kedi mamaları, kedi kumu olan bir yer var, bir raf var. Bir de oraya bakacağım. Evet. Yani şöyle bakıyorum. Bayağı bir ürünler gelmiş ama bana lazım olan bir ürün yok. Kedi rulosu. Burada da yok. Üstlere falan bakıyorum ama onlarda da yok hiç. Demek ki yok yani, olmasa bile kasadaki kızlara sorarım. Bakalım, belki vardır. Orada. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kedi rulosu geldi mi bugün? Kedi rulosu. Belki bugün Perşembe'ye gelmiştir diye düşündüm ama. Olan şeyler orada, bilmiyorum. Burada değil mi? Aralarından ama yok gibi gelmedi. Yok gibi değil mi? Evet. Bizim evde kedi olunca büyük ihtiyaç. Alo. Olmazsa burada başka büyük market, Migros var. Mecbur Migros'a bakarız. Yani Migros'ta pek bir şeyim olmuyor. Alışverişim olmuyor. Şu eşofman altları gelmiş. İçleri de güzel. Ne kadarmış ki? Bayan kapşonlu sivit. Erkek kapşonlu sivit. Banyo havlusu. Bunlar çok güzelmiş. Rengi falan. Şunların fiyatlarına baktım ama göremedim. Eşofman altlarının içi güzelmiş. Ece seviyor. Böyle yünlü. Deniz de çok seviyor. İkisi de böyle yünlü giyiyorlar ama zaten bu da erkek için herhalde. Gerçi şimdi eşofman altının erkeği kızı kalmadı. Herkes giyiyor da. Bazen buralara paspaslar geliyor böyle. Mutfak için ben kestireceğim ayrı ama hani ona yakın renkte var mı diye baktım. Yok galiba. Çünkü bizim halıyı aldığımız yerden gidip almam lazım. Burası da birazcık mesafesi uzak. Eşimin izinli olduğu zaman gitmek lazım artık. Bakıyorum bazen güzel, hoş, uygun fiyata böyle halı flexler geliyor, yani paspaslar. Başka ekmeğimizi aldık. Yumurta alacaktım. Yumurtalar neredeymiş? Şu karşıda oldu. Karşı tarafa geçeceğiz yumurta için. Eksik bitmiyor zaten evde hiç de. Evet. Yumurta. Şu 30'lu yumurtadan alayım. Bunlar medium boy. Bizim minnoşlar uyuyordu ben çıkarken. Kapı sesini duyunca her zamanki gibi Mars'ım. Canım kedicim. Benim vefalı, tatlı, anlayışlı, akıllı kedicim. Benim tatlı kedim. Tabi poşetleri gördün. Bana bir şey var mı diye bakıyorsun ama bugün size bir şey yok. Yaş mama bugünlerde yok. Çünkü almıştık. Öyle her zaman vermiyoruz. Haftada bir sefer falan alıyoruz. Onlardan veriyoruz. Böyle her poşet gördüğü zaman da böyle yaş mama zannediyorsun. Ama değil kızım.
Oh! Bir dönüm bostan yan gel Osman. Bu kedi evini boşuna mı aldık biz? Ha? Bunu boşuna mı aldık? Böyle içlerine ben minder de koydum şöyle. İçindeki o süngerleri azalttım. Oraya koydum rahat etsinler diye. Hani burası biraz sert şöyle. Bakın. Hani yumuşak gibi gözüküyor ama değil. Öyle olunca dedim içine girmiyorlar mı? Koydum bu minderleri. Ona rağmen hala hiç böyle onların içinde yatmıyorlar. Yani derin su kızımla böyle heves edip aldı. İstedi. Bazı arkadaşlar diyor evin zaten küçük. Neden aldın bunu diyor. Kızımız istemiş almış. Evimiz küçük ama onlara da bir yer bulduk yani. Ona da bir yer bulduk. Ama kedilerimiz kullanmıyor. Ne yapsak bilmiyorum ki. O kedi evini kullanmıyorlar. O almış olduğumuz küçük bir tane yatak var şöyle. Onda daha çok yatıyorlar. Daha çok uyuyorlar. Ya da görmüş olduğunuz gibi kanepenin üstünde uyuyorlar. Ve şu anda şunlara bakar mısınız? Yani görüyor musunuz oradan? Bir bakın. Tatlılıklarına. Bak. Çok seviyoruz çok. Onları şimdi şu aldıklarımı ben bir yerleştireyim. Ondan sonra ıspanağımı ocağa bir koyayım. O pişsin. Mısır aldım. Hemen hemen her akşam inanır mısınız mısır patlatıp yiyoruz. Derin suyla ikimiz o kadar çok seviyoruz ki. Dün akşam yoktu, bitmiş yani evde kalmamış. Nasıl dört dönüyor evin içinde? Marketler de kapalı, geç saatte istedi. Böyle tabii uyku düzenleri ister istemez. Hava durumları böyle olup okullar tatil olunca bozuldu. Geç yatıp geç kalkmayı alıştılar. Dün akşam da böyle aynı şekilde yaptılar. Geç yattılar ister istemez. Anne mısır yok mu? Saat olmuş 10.30. Bize yakın en yakın marketlerin hepsi kapalı. Babamız da böyle uyuyakaldı mı? Anne mısır yok ne yapacağız? Kızım ne yapayım dedim. Yani mısır yok şimdi. Zor bela etti. Öyle olunca evde kışın bizim hiç mısır eksik olmaz. Mısır, portakal ya da mandalina yan yana. İkisini çok seviyoruz. Bugün etsiz geçsin günümüz dedik ama dayanamadım. Kıyma vardı birazcık da dedim. Bu sefer değişiklik olsun. Pirinçli kıymalı yapayım dedim. Şurada şöyle hemen tavla zarından biraz daha küçük biber doğradım. Şöyle bol vitaminli bir ıspanağımız olsun bugün. Hemen domatesleri de rendeleyeceğim. Bunlar kavrulurken önce biberlerimi birazcık şöyle kavurmak istiyorum. Daha sonra salçasını vereceğim. Bizim kızların ağzına böyle biber geldiği zaman pek sevmezler. Aslında bunu salçayı verdikten sonra biberi verseydim daha iyiydi. Şimdi iyice ölecek bu. Ama ne yapayım evde işte artık bazen ne yapıyorsunuz? Çocukların damak zevkine göre yapıyorsunuz yemekleri. Öyle olunca bizim evde artık bazı yemeklerin yapım şekilleri değişti. Soğan çok küçük doğramak gibi mesela. İşte biberi minnacık doğramak gibi. Domatesi böyle doğrayarak koyacaksak onu rendeleyip koymak gibi. Gibi. Değişiklikler yaptık zamanla. Hala da öyledir. Yani çocuklar bir türlü bazı yemeklerde işte biberdi, domatesdi, havuçtu mesela. Havucu ben çok severim. Hem pişmişini severim hem rendesini severim. Yani ama benim kızların ikisi de bir yemeğin içinde havuç olduğu zaman böyle yiyesileri gelmiyor. Yani o havucu böyle ayırıp illa koyuyorlar. Biberi biraz daha artık öyle ama bunun içinden de ayıklaması birazcık daha zor olacak. Sulu yemek olacak ya artık bu. Öyle olunca ayıklayamayacaklar. Yemek zorunda kalacak. Biberlerim birazcık şöyle kavruldu ama çok salçalı yapmak istemiyorum. Az bir şey salça koydum. En son aldığım domatesler çok güzelmiş. Dün pazardan domates almadım evde var diye. Rengi falan tadı çok lezzetli. Nereden aldığımı da hatırlamıyorum. İnanın bazen marketten alıyoruz. Ya Tahtakale'ye gideriz, ya BİM'e gideriz, ya A101'e gideriz. Ama hangisinden aldığımı bir türlü hatırlayamadım.
domatesler yani pazardan almadığıma eminim. Çok çok lezzetliymiş bunlar. Şimdi çok iyi bir domates bulmak zor. Bulsanız da böyle fiyatı çok uçuk oluyor. Yani yine bir şekilde kahvaltıda falan çeri domates kullanıyor genelde ama öyle çok böyle güzel domates şöyle kıpkırmızı ya da pembe domateslerden olursa alıyorum. Yani kahvaltıda ya da salatalarda vazgeçilmez olabiliyor. Domateslerimizi de rendeleyelim. Elimde egzama varken böyle domatesi doğrarken cayır cayır yanıyordum. Şimdi öyle değil mesela. Çok egzamadan konuştum ama ne yapayım, herkes işte canı nereden yanarsa oradan bahsedermiş ya. Benimki de o misal tekrardan böyle inşallah olmaz diye dua ediyorum. Yani tüm böyle Rabbim neresinde böyle ağrıyan, sızıyan, acıyan yeri varsa bir an önce şifa versin. Domatesimi hemen şöyle salçamı biraz kavurduktan sonra döktüm. Altını kıstıydım. Domatesleri rendelerken ocağı açtım tekrardan. Şuraya da pirinç ıslattım. Biraz şöyle o tozu tortusu gitsin diye. Onu da hemen sızdırayım. Ispanaklarımızı da ilave edelim. Biraz karabiber, tuz. Tamam. Ama şimdi bu tencereye bu ıspanak alır da yavaş yavaş şöyle hafif hafif kavurayım da öyle dursun, yoksa birden koyduğum mu olmayacak. Küçük tencereye çıkarmışım ben de, gözüm nereye bakıyorsa artık yani birden büyüğünü aldım gibi geldi ama çoktan soğanla kıymayı kavurmaya başlamış bulundum. Akşama bir de sizlere lepe pilavı yapacağım bulgurdan. Çok güzel, çok lezzetli olur. Bilen arkadaşlar vardır mutlaka lepe pilavını. Biraz karabiber ilave edeceğim. Az da tuz, biraz da su. Gerçi sizlere de böyle tuzluğun üzerine koymuştum. Bana oradan bakıyorsunuz. Tuzluğun üzerinden. Evet. Çok az su koyacağım. Şöyle pirinçimizi de yapalım. Hop. Sizleri de hemen oradan alıp tuzumu ilave edip kapağımı kapatacağım. Yemeğim oldu. Bu arada bana da bir kahve içecek vakit kaldı. Hemen kendime bir kahve yapacağım ve ondan sonra Ecrin'imin yanına gideceğim. Bu arada hava yine bozar gibi oldu. Eşimi aradım. Bakalım o gelebilirse o gelecek. Ecrin'i hastaneye beraber götüreceğiz. Ecrin'i okuldan aldık. Yüksel de izin aldı. Yani hastane işi için, evet. Herhalde bizi hastaneye bırakır geri döner diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ha, bekler misin? Hani sıra falan da oluyor ya böyle. O zaman çantayı çıkarmama da gerek yok. Çantayı? Hangi çantayı? Okul çanta. Okul, ha, arabada kalsın okul çantan anneciğim. Ay, gözüme güneş geldi. Bu arada. Buradan yakın mı Atatürk Hastanesi? Yakın aslında, yani yürüyerek de gidiyor, sadece dolmuş yok. Ya ben de babana Antalya'nın havası belli değil. Ay şimdi güneş açtı. Sabah yağıyordu. Evet. Biraz önce yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Yarım saat sonra ne olacağı belli olmaz. Birkaç gün hani dediğim gibi yağmurlu gösteriyor böyle. Bugün de sonra biraz ne diyeyim, yağmur gidiyor. Evet. Yine belli olmaz. Belli olmaz, aynen. Antalya havası bu. Buraya yağarken şurada 10 dakikalık 15 dakikalık yola, gerçi söylemişimdir sizlere mutlaka bugün gün içerisinde de. Burası günlük güneşlekken başka bir yerde acayip derecede yağmur yağabiliyor. Ecrin'in de kediler dedim yani Mars. Cımbalamış mı? Mars, evet, gözünün burasını. Gözünün orası. Dün film seyrediyorlardı böyle.
Kızlar film seyredince bir ara bir boşluk oldu. İlgilenmediler onlara. Biliyorum Mars ilgilenmediği zaman pati atı veriyor. O arada da yanağının üstüne gelmiş. Benim Gözüne yanıma geldi. işte. Gözünü bile kör eder kızım. Eder tabii. İyi ki yanıma geldi. Evet. Dikkat edecekler. Ya da böyle oyun oynarken. Nazlı mı nazlı, şanslı mı şanslı kedilerimiz var. Ha? Evet. Değil mi? Yani. Bahsettim arkadaşlar bir hafta ne zamandır öksürük geçmedi. Bahsettim. Evet biliyorlar. Antibiyotik kullandığını da biliyorlar. Onların vermiş olduğu tavsiyeleri de yaptım. Artık Ece'nin böyle şey olmaya başladı. Hani onu karıştırıver, bunu karıştırıver. Anne yeter artık midem bulanmaya başladı dedi. Öyle olunca baktık hani öksürük hafifliği ama geçmiyor. Aslında antibiyotik Götürelim. geçilmesi gerekiyor. Geçmedi antibiyotik. Bak bitti gene geçmedi. O yüzden ben de randevu aldım. Çocuk polikliniğine Atatürk Devlet Hastanesi'nde bu tarafa aldılar. Daha önceden büyük binadaydı. Boyun yetiyor mu anneciğim? Hoplayarak zıplayarak gidiyorsun. Çok hiç kaplasam da olur. En son ders Ejrinlerin beden eğitimiymiş. Üstünü değiştirmiş. Merhaba. Böyle olunca okul formasıyla gelmedi. Şimdi bir bakalım anneciğim kalabalıklık var mı? Tabii ki her zamanki gibi. Çocuk polikliniğinde hep kalabalık olur. Ejrin yıllardır burada nasıl büyümüş? Nasıl büyümüş? Kilo da almış. Burada bakımı iyi. Doktorlar, hemşireler bakıyor buna burada. Bak kısırlaştırmışlar da bunu. Tabii. Kulağı kesik ya. Oradan anladım. Hı, aşılarını da yaptırıyorlardır büyük ihtimalle. Evet. Baksana şuna Ejrin. Sen şimdi evdekileri aldattın. Eve gidince seni 3 saat koklarlar anneciğim. Elini gerçi yıkarsın, yıkasan da kokusu geçer mi bilmiyorum da baksana sivitine falan geldi hep. Patisi falan sindi artık kokusu üstüne. Çok tatlı ama baksana şunun güzelliğine. Kırıldıyor ha. Beni sev diyor. Beni sev diyor. Sev. Bir de rengi çok güzel değil mi? Gri. Evet. Aynen. Burada lavabo vardı. Biraz önce Ejin lavaboya götürdük. Ellerimizi yıkayalım anneciğim. Doktorun yanına girmeden. Tamam. Ha? Gerçi sıramızda da var da. Tatlı. Tatlı. Küçük küçük küçük. Çok tatlı ya. Ejin şuna bak. Evet. Bilmiyorum ki bunu neyle besliyorlar. Biz evdekileri besliyoruz. Zayıflar. Mamaları eksik olmuyor. O da zararlıymış ama anneciğim biliyor musun? 7-24 günde 2 sefer vermemiz lazım. Biz günde 3 sefer 4 sefer veriyoruz herhalde. Ben havuzun filmlerden önce veriyorum. Bir de havuzun ara saati oluyor. Dinlenme saati. O zaman veriyorum. Bir de yatarken mi veriyorsun? Bir de akşam gelince veriyorum. Bir de yatmadan önce. Tamam 5 oldu. 4 oldu. 4 mü oldu? Bir şekilde fazla veriyoruz onu söyleyeyim ben sana. Ben de hani meraklanıyorum aç kalacaklar falan. O yüzden. Röntgene gönderdi doktor. Ay kapanmadan koştur doktor da gitmeden bir röntgene gireceğiz. İnşallah doktor da röntgene bakar. İyi olur. 260 diyor. Şuna bakalım. Röntgenin sıra numarasını aldık. Kağıdı düşürme anneciğim. 260. Evet. Oradaki hanımefendiye sordum. Yetkiliye dedim doktor çıkmadan yetişir misiniz? Yetişirsiniz. Önünüzde 3 kişi var dedi. Ejine böyle kulağına baktı, burnuna baktı. Burunda dedi biraz etlerde şişme var. Ciğerlerini dinledi. Zaten röntgene gönderdi. Yoğun dedi bir balgamı var dedi. Bu arada dedi şey yapmayacak. Spor yapıyorum dedi. Yapıyor dedik. Voleybola dedi. Bu hafta gitmesin. O yüzden Ejin üzüldü. Çünkü Ejin'in voleyboluna gitmediği zaman devamsızlıktan dolayı aynen tekrar geri almıyorlar. Ama tabii ki ben öğretmene telefon açacağım. Söyleyeceğim Ejin için bilgisi olsun. Çünkü doktor söyledi. Yoğun bir balgam var. Onu atamıyor. Gerekirse dedi buhar veririz dedi. Bu arada evde klima, soba çalışıyor mu dedi. Evet çalışıyor dedik bir. Sıcakta Yarım durmayacak. saat
buhar versek geçer. Tamam işte zaten senin küçükken de anneciğim şeydi böyle. Hangisi? O değil. Yok bizimki değil. Küçükken de Ecin zaten buharsız iyileşmezdi. Hiçbir zaman. Şimdi de büyük ihtimalle bize buhar verecek. Evin dedi sıcak ortamı dedi. Klimayı dedi çok mu yüksek çalıştırıyorsunuz? Bizde 26-27 olur. Onu dedi 21-22 yapın. Çok sıcak ortamda durmasın dedi. Bakalım röntgende çekilsin. Ondan sonra buhar mı verecek, ilaç mı verecek? Nasıl olacak bilmiyoruz artık. Bu arada yanımızda bir kedi daha var. Kedi hastanesi gibi oldu burası. Doktor aynı antibiyotikten devam etsin dedi. Bir antibiyotik daha verdi. Bir de bir haftalığına buhar verdi. Dedim buhar makinem yok. Daha önceden vardı bizim. Yani Ejin küçükken hep bronşit oluyordu. Hiç derin suya buhar vermedik. Ama Ejin de küçükken hep bronşit çok oluyordu. O zamanlarda evimizde bir buhar makinesi vardı. Tabii böyle 4 yaşını geçtikten sonra herhalde. Baktık hiç bronşit olmamaya başladı. İşte daha sonradan da arkadaşlardan küçük sonradan çocuğu olanlar böyle buhar makinesi lazım olan arkadaşlar istemişti. Bir verdik geldi. Bir daha bir verdik geldi. Yani hangi arkadaşım istedi? Çalışırken iş yerinden mi yoksa Yüksel'in iş yerindeki arkadaşlarından mı? İnanın hiç hatırlamıyorum. Çünkü o kadar çok kişiye verdik ki o dönemde biz kullanmıyoruz diye ihtiyacı olanlarla paylaşmıştık. Ve artık kimde kaldı onu bile hatırlamıyorum. O kadar önceden. O kadar önceden çünkü. En son 4 yaşında kullandım. Yani. Her sene bunu 8. Bir de ondan sonra verdiniz ama değil mi? Tabii 4 yaşından sonra verdik. 4 yaşından sonra hiç kullanmadı yani. Geldi benim antibiyotik. Evet gene geldi. Öyle olunca Ejin'in buhar makinesi uçtu gitti. Biz de şimdi buhar makinesi araştırıyoruz. Sitedeki arkadaşlara sordum. Onlar yok dediler. Belgin'i aradım. Belgin'de var. Ona sordum ama o da başkasına vermiş. Şerif abla var. Torunu varmış onun 6,5 aylık. O da aynı şekilde rahatsız olmuş. O da buhar makinesini ona vermiş. Hani onlar kullanıyormuş. Tamam dedim ben. Biz dedim hani başkalarına sorarız. Sitede işte birkaç arkadaşa sorduk. Yok dediler. Diğer arkadaşlarımıza sorduk. Küçük öyle çocukları olan. Kimse de yok. Hatta kimisi dedi ki yani ben hiç dedi bizim zamanımızda hani böyle derin suyla ya da Ejin'le yaşıt olan çocukları olanlar bizim zamanımızda hiç öyle tek tük vardı dedi. Buhar makinesi evde kullanılan. Hiç kullanmadık dediler. Öyle deyince ne diyeyim artık. Yok eşime söyledim o da iş yerinden birilerine soracak. Hani doktora söyledim ben buhar makinesi yok evde hani önceden vardı şu anda yok dedim ama dedi bir şekilde bulman lazım çünkü bu çocuğun ciğerleri buhar makinesiz açılmaz dedi. Ve işte ev sıcaklığını 21-22 derece yapacaksın. Çok sıcak olmayacak. Voleybol iptal. Bir hafta sadece. Evet bir hafta gitmeyecek Ecrin. Bundan bir sonuna Bunlar kadar değişmiş çekip ama içeceğiz. Ecrin ya. Anne. Biz önceden Bundan bir sonuna kullanmıyorduk. kadar çekip içeceğiz. Bir de şuraya kadar çekeceğiz sadece. Şimdi sabahları okula gitmeden önce bir buhar bir de akşam geldiğin zaman bir buhar kullanacaksın. Bir tane böyle var. Bunu ben yani biz kullanırken bir tane kullanıyorduk ya. Bir tane de serum vermiş. Bak burada böyle bir şey. Bak bunlardan ben hiç kullanmamıştım. Bir tane burada pis. Ya da kullandık da hatırlamıyorum ki 8 yıl geçmiş. O anda çocuk buhar kullanırken tabii ben de çalışıyorum otelde, mesaili çalışıyorum, geliyorum buhar yapıyorum, kalkıyorum buhar yapıyorum derken artık hangilerinden kullandığımızı hiç hatırlamıyorum. Sanki ben Serum. hatırlıyorum Burada da bir şey. serum var. Markalar değişmiş anlayacağım. Neyse kızım baban şimdi tekrar bir arayalım buhar makinesi bulmuş mu? Ona göre bulamadıysa bir iki arkadaşı daha arayacağız. Hiç olmadı gidip alacağız artık. Almak zorunda kalırsak mecbur alacağız. Yapacak bir şey yok. Sağlıklı çünkü. Yani en son ben 4 yaşında bronşit oldum. Evet anneciğim. 4. Zaten 8 doktorlar da şey olmuş. demiş hani 7 yaşına kadar geçmezse zaten kronikleşir bu kalır çocuğun üstüne demişti. Baktım sen 4 yaşında
geçti ama böyle 1 yaşından beri 1 yaşla 4 yaş arası biz kışın hep böyle. Ayda 2 sefer buhar. Öyleydi. Evet, ben pilavı yapmaya başlayayım. Pilavımızı yapmaya geçelim. Şöyle 1,5 su bardağı bulgur, bir orta boy patates, bir orta boy patlıcan vardı ama patlıcan biraz fazla oldu herhalde. Hepsini kullanacağım. Şöyle 2 adet küçüklerinden biber, kırmızı olsaydı elimde, hepsini ıspanağı kullandığım için kalmadı. Kırmızı da koyacaktım. Domates, soğan, kırmızı toz biber, kimyon. Burada da tereyağım eridi. Ve şimdi hemen tereyağım eridiği için soğanları koyacağım. Kavurmaya başlayacağım. Bu lepe pilavını otelde biz mesela yaparken içerisine biber koymuyoruz. Koyan kişiler var, koymayan kişiler var. Yani bu yöresine göre değişiyor. Mersin ayrı, atıyorum Adana farklı. Salça koyan var, domates koymayan var. Biz otelde yaparken biber koymuyoruz ama diğer kullanmış olduğum malzemelerin hepsini kullanıyoruz. Ben de biberi bulgura yakıştırıyorum. Kısırda da güzel gidiyor mesela. Ondan sonra meyhane pilavında da güzel gidiyor. Öyle olunca ben biber de kullanmak istedim. Yani salça koyan var, koymayan var. Ben salça kullanmayacağım. Kırmızı toz biberi ve kimyonu da çok yakıştırıyorum ben bulgura. Öyle olunca lepe pilavımın malzemeleri de bunlar olmuş oluyor. Soğanımı hafif kavurdum. Ve şimdi patatesimi ilave ettim. Patatesimi de biraz böyle kavuracağım. Çünkü bulgurun pişme dakikasıyla patates biraz daha geç pişebilir. O yüzden patatesimi hafif böyle biraz kavurarak pişireceğim. Ondan sonra diğer malzemeleri ilave edeceğim. Bu arada da kettle'ımın altını açacağım ki kaynamış suyum da hazır olsun. Patateslerimi biraz kavurarak pişirdim. Sizler de lepe pilavını nasıl yapıyorsunuz? İçine koyduğunuz malzemeler nedir? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Patlıcanımı ilave ettim. Patlıcan normalde biraz daha az olması lazım da ben bir tanesini bütün doğradığım için böyle çok gibi oldu. Patlıcanı çok kavurmayacağım. Hemen arkasına biberi de ilave ediyorum. Hemen arkasına domatesimi ilave ediyorum. Sıcak oldu. Tutamıyorum artık. Bunlar da sapları nasıl ısınıyor böyle felaket, dokunduğunda hemen acayip derecede yakıyor. Sebzelerim de biraz şöyle kavurdum. Kettle'ımdaki suyu kaynatmıştım zaten. Baharatlarını da ilave ediyorum. Hemen tuzumu da ilave edeceğim. Çok açık. Bugünlerde Derin söylüyor ki anne yemeklerin tuzunu çok az atıyorsun. Dedim anneciğim bana göre normal. Siz dedim tuzlu daha çok seviyorsunuz. O yüzden dedim ben. Size tuzsuz geliyor. Artık onlar mı tuzlu yiyor? Ben mi hepten tuzsuz yiyorum? Ona da karar veremedik. Bulgur pilavımı da ilave ettim. Hemen bulgur pilavımı şöyle karıştırıyorum. Ve sıcak suyumu ilave edeceğim şimdi. Su kaynamıştı bu arada. Çok kayıyor, çok tavanın altı çok kayıyor. Böyle yemek yaparken tedirgin oluyorum. Aynı böyle kayınvalidemin ocağı gibi bu da. Şöyle çok azıcık daha su ilave edeceğim. Biraz sulu olmasını istiyorsanız pilavın tabii suyunu birazcık daha böyle fazla verebilirsiniz. Kapağımızı da kapatalım. Altını da kısalım. Bulguru ara sıra ben karıştıracağım. Lepe pilavım hazır. Bu arada buradaki tavanın içerisine de zeytinyağı koydum. Atom biberi. Daha önce de rahatsızken tarhana çorbasının içine atom attım demiştim. Bazı arkadaşlar atom biberi sormuştu. Atom biberi.
Bunu bu atom biberini eşim çok seviyor. Böyle ıspanağın yanında onlar yoğurt yemeyi de seviyorlar. Yani ben ıspanağın yanında yoğurt tüketmiyorum. Gerçi normalde de zaten çok yoğurt tüketmiyorum. Yoğurt ıspanağın demirini kırıyor diye biliyorum ben. Ama hani çocuklara yedirmiyorum da eşim de ıspanağı yoğurtsuz yiyemiyor. Şöyle 2 diş de sarımsak rendeledim. Yağ ısındı mı? Bir bakayım. Bunu da yoğurtlayacağım bu arada ama daha yağ ısınmamış. Çok güzel bir güneş çıktı. Ama şimdi sizlere de göstereceğim. Bu güzel güneşin arkasından tekrar bir yağmur ve kara bulutlar geliyor. Ben dedim artık herhalde hava açacak ama bu gidişle giderse büyük ihtimalle akşam tekrardan yağmaya başlayacak. Lepe pilavımız hazır. Şöyle patatesler ve patlıcanlar pişti. Çok güzel, lezzetli. Seviyorum ben bunu. Sebzeli pilavları seviyorum. Yani patlıcanı seviyorsanız zaten lepe pilavına da bayılacaksınız diye düşünüyorum ben. Ama sizlere şöyle hemen bulutları göstermek istiyorum. Ah, yağmur da başlamış. Bakar mısınız? Bakın kara bulutlar tekrar gelmeye başladı. Büyük ihtimalle yarın da hava yağmurlu olur. Bakın ne güzel yağıyor. Bir de diğer taraftan bakmak istiyorum. Ama bu arada ilk önce şu atomu yapayım çünkü yağ ısındı. Hemen böyle sarımsakla biberleri az bir şey kavuruyoruz. Yanmadan altını kapatıyorum. Daha sonra yoğurtla karıştırıyoruz biz bunu. Camları falan böyle güneş açtı diye hemen açtım. Evin içi güneş alsın diye. Ama güneş de var. Bakar mısınız? Yağmur da var. Kara bulutlar geliyor. Gelmeye devam ediyor. Evet. Büyük ihtimalle yarın da hava yağmurlu olacak. Çok güzel yağıyor ama hem güneş var hem yağmur var. Ben seviyorum böyle havayı. Güneş olduğu zaman yağmur yağdı mı hoşuma gidiyor. Diyelim ve bugünlük de müsaadenizi isteyelim. Hemen şöyle yağmura karşı döneceğim. Karanlık mı çıkıyorum bilmiyorum ama şu anda karanlık çıkmıyorum. Yok, şimdi karanlık çıktım. Ayarlamaya çalışıyorum. Çünkü kameramızdan böyle ayarlamak birazcık daha zor olabiliyor. Bugün de güzel bir günün sonuna geldik. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.